tam saklai pakai ring Ang tini bongni bolokano kok sitera hamya bano go saman bagai ang taisa nong no kobogoy ang taisa nong ni busikango nong medi abai ang nukjang na ni bagai kejeng na bagai nong no ma sahoka. tam Bos hawo rang 50,000 sanmani pore sanise angise bo ani mo video bare kayo ni sawo. Ngaka ang to jodi no bini rang 50,000 nang hamjang na ja tingka hangkai bo thomano sikla tongnani nono mani kaham pari nani rang puisa abuspe toni nani ni sapuna angbo bai tong khamo asukang tongnai ja tingka hangkai bo tabu kanu tangai tatal kok thokai kok sawi obo haike bo sawi tong. Gabona ang bono sungna hinay ang taisa ang nukjago media wo. tam sel caka bono. Bo hinotai thana wo si pai phai bo taita hani mono sa. Bo ano thana pai phai pu to ba ano school ni nona hinay kok saya. Ngai school ni nona hinay kok saya. Ngai bo ano yang thana ni pai se bo ano school ni nori howo. Ngai nori howo ngang kai ang tai joto jagan thangai sai nei kya. Ayes ni oyo bo thangka principal piu no oyo bo thangka am robinder sa ni oyo bo thangka gai ang pun ja sang mai ang ka ang tai tamo pai khainya ba ang abona ang bo ano jodi no bo ano choko gusi oba hai khaijago ngka botai ano ta se tatal kok sai tongo rang 50,000 sanai mai ang gai bare khayo nei sawo ang bine rang 50,000 kuno jobi nang ya ang bine rang tak tak ba ang nang ya ang sudo ani school chimese ang aro ta se diuti khainya ni sano ang 성기가 분이 성야 hene sisa mani ang abono SMC ni committee no ori sikes na ang sing naina mo sungo ang tamo ni songya tamo ongui songya bo school of phai singoi na phema da tong ana ang tamo ngoi khesari songya hene dal kji thok kji nga thok tong khai bo dal kji dal tong khai bo bol kji kun ka ang bahai kai songna to ba ang bol kji hingkai ang bol thumui songoi cha yugo tui sitara ang khogya boyok sawa no ban ni ti khogoi khani hone ang boyok hai ati boyogi ang tangai ang bani te khogoi khanina hino ani bo ang ajo to busana nang hamjagoi ang boyong no ang kaham kanya je ani manchak do te ang songgoi kaham kai songgoi chari ang niji sekang chawo ang niji sekang chamani bolese ang ajo ni chara yong na ang chayo bong abo jot to tatal o SMC committee jisikes bobin bihino damani bagai botabok tatal kok saitongo bo bahaki bin bihino dada khajaga bihino ajo ni master se ano je jaga hamya kok sai tumo bo joto khana bo ang bai fastin hoite bo khana jak ang ke bono sekang saya isi kes no sekang sawo ano olo ni master onendo do ano sikla tongna yogi sano ni samani pore borok jotto member no na haka member no na hawo chung school ma to sing meeting khai ka member yong no bo khana ji khamo ji kiting no ta isi kes khana ka borok apu saka mo hai bihi a master bat pa na sing na ye ge sing ai office thanai ni borok daga so seri akonoi 제일 처리 왜 tanka 아래서 없이 탕プ 다바 있다는 나이프죠. tabu ungko cermin tonggo cinayo ni member cermin tonggo hingga tagmo isi kes bo tonggo boniji tonggo bonuk tonggo bo abose ang khnaya ang saimi ni kok so tatal kok bini mo jotto tatal ko hingga bo ang thanabo bo thanabo thampu bo niji no modar ka stono suyo bo dar ka so je bo kuno bo ang saimi ni chawo hingga bi nabo tatal kok sibra bo tatal kok sawi bo aba haikai bihino dana dawi ano tatal ba no sitara yate pa ta ba ni ti khogoi khani wone bo borok tong ba ni ti khogoi ningnai ang ni ji sawo ang ni ji ang ka sa ya di ba yo jini kam hangkai jeng sekang songma ni porese jeng charayong songgoi chaman porese charayong ma sa yu jeng jini porto ba abo mungkhanya jeng sai ma khiu sekang hangkai chi charayong no sa ri na ni jeng school asuk bosor edi ba asuk bisi ko bo sitara saya bo sitara sakanya ika ang an phun to acting khaijak sitara saban poyane ko ban angkalika mokom no ga angke media person no jotono no khromo ya pharo sarik jorani ang kokhajo thani sini bukuk kosmini jungjar kosto jungjano nogoi ang tongmani ang nijibu songgoi tongo abon bagan ang bini phajingto ang kok thajo thani sanan nayom sini orendro sar bo kaisa teacher bo khoroksa dong phungnai bo wan chungnan dorkar bo khoroksa bini herbar bini school song tongai no bahai khayei bo bukhabai sikra tongnani bahai ka asuk samung sitra no borogi sanmangka bini busa ni soman bo sin jerai busa rong no mutai busa sung si kang sawi si borong no sawi sung sawi si borong no sung
Parito kai sung no ko thango borong no mu thak kaham kai nai ko rohbai si ngam sa kai bahai ke sin songnai bukhuk jung ni bagai bo bahai ke asaka kok sitra bo bai sas mai ma tong ni ba bono bahai ke no school ni no namu sung kha bini bukha bahai ke phaika bini tom sitra no ka bo phunuk ya tini rang 50,000 chano rang 50,000 chanai ang bono dia ni si bo audio bayar khayu ni bo to saka inge 50,000 chanai bo tomung sanma to hangkai rang sak ri sak joto bo aro tam hi cha pura rang no no obab khai to ni gara kun ni ba bagai phano biar khai to ni gara school bo narung nai audio no joto borong no khana to khanawi soijo khaimang rak ang ni bo soijo khai maya abun bagan ang kok sanan bai go tangu khanai bo audio bo tam hi cha rang sak ri sak mane ni rang sak ri sak no 50,000 tamu ba rang sak ri sak khate bo sing ko ba ebano tam khai chaka bo joto sho obab chitoni yapu ngka obab toni ha kai o 50,000 khai mai ne khai 50,000 mai ne bai ka audio record khai po ngai aro khai khana kabla ha 50,000 di jesu rang di phanche tongya tongmaya mam nung ani mamani soman amti hin sai tong phanchi bo ke bono tak khanari di siring sorop kai chung o samung no ma tangnai secret corp pu mama bai tamo mayoni kok ni bising te khai kurung lai tap tap khai 500 taka bai man tu posu no nang posu no hinai nung khai borong na ang master hiya teacher hiya sar hiya nung posu nin sago mai chamani gyan kre wan chunai di bokro go ni ang Isi kes ni bhi bo bahai oh bahai ke SMC committee bini ko bo bahai ke samung hamya hini master samung hamya tang tong tu tei bo si tongo bo parani borok ungui bo bini tomung na saiman tongo bo saiman dong bo bahai ke aro songmani ni bai go tangman kha bo tam harok tong bo bai tam busuk harok tongui bo bahai ke aro songmani bagai bo aro hamang ka school khoroksa bo bini jungjano sinuk tong tu disi bo bahai ke hamang ka bo gyane hamang ka no wan chukai tongo bo khok nungbo wan chukai tongo nin bo khrogo ni bini jaga nung hangka bahai ma tong khamuni ni bu khabung te ma tong khamu chare na nin bo khrogo te kisa wan chukai nung kok chare nung bahai ke bo busrai bara omok bara ni bahai ke nung comment khairak abono nasik tongmaya angni jin nung pura Russia no ya china jing sara buri nokhoroi sung tabung nin bag nung tam nung aro songgoi ma tongo nung a tabuk tongdi hinsao 11,130 jona sini সংগঠন tongo tabuk sini bukhungni bagai sung asuk tongra ke bo sungjoton nokhonai SMC committee no angte kaisa kok sanamu sung nung SMC ing tongtei nung bono nonna ni bagai kha baigo tangmang kha nini school thokda tong borda tong tamgui songja yang tongkha tamgui songja yang tongkha nung abono khai nung bono kha nonna ba normana nini school tamgui songja ya bor kore ni bagai de songya tei kore ni bagai de songya thok kore ni bagai de songya nung abono nainen dorkar nung songya su songya chera rong masa ya hinsi misi norna mana nung nini school tamung tong tam sok tong nung abono bo bokhrogo wan chutai tong nini nung mohai kai kaisa khoroksa no song tongman no bini o master asuk ba ungko bini audio asuk khnai tongoi bini tomung sitra saiman tongoi nung bini phasingte baigo tangmani nin bagoi ba ang nainai tongo 11,130 jona nin bagoi tabuk basanai kom tongya sung tabuk bas asugui tongya nobo dini simino iko yakung barkha nin bagoi kok sanani bini sini bukhuni bagoi narungnai kosmini bagoi kosmino kebo norman garak nangkai coba nangnai kes nangkai thike thinai thangnai to bosung asugui tongya hingka kosmini bagoi kosmi ani bahan ani thui sungno kaisano sung 11,130 jona kosmini bagoi tabuk sung asugui tongya joto rukurok je bo o master je samani asuk baji o tatar kongno kebo bukhawata na di sini mo 11,130 jona tongo sung tabuk je sama kongno khunjo kande ta khukjong bukhukjong norok jotono nasiguita tongni sin suno jotono support khaide sini mokok sung kubui sai tongo kuno tatar kre mungsa thaisa tatar kongno sung sana thangya kubui sai ni jitinai kubui sauna sung kes bo thungnai nangkai thike thinai thangnai sung rang kre 1 taka ne hoite 10 taka subungoi 100 taka sumbai 1000 subungoi pano ni bagoi 100 200 bikha sanai pano kes thungnai ni